Raket idaman, ringan, swing ringan. Selama ini yang dicari orang-orang ringan tapi nggak pernah ketemu. Akhirnya sama Li-Ning dibuatkan. Winstrom 72 Speed, ringan sekali. Udah 72 gram, swingnya ringan. Nah, biasanya kalau 72 gram swingnya berat, ini ringan. Wow, kenapa ringan? Karena framenya dibuat speed. Ya, swingnya jadi ringan, hambatan udaranya kurang. Nah, oke. Edisi terbaru, speed dan power. Kalau Winstrom 72S itu udah biasa. Yang ini bener-bener, aduh, memang warnanya cewek banget. Buat cowok atau cewek yang pengen cari raket ringan, swingnya ringan, ini cuman kalian harus nebus 1,2an ya. Mahal, tapi kalau enak, kenapa enggak? Ya, 72 gram dengan swing yang ringan dan cepat. Nggak pernah ada yang ada 72 gram rata-rata swingnya bandul. Nah, edisi terbaru Winstrom 72 ada power, ada speed. Nah, jelas kalau dari nama aja udah kelihatan. Yang power itu box frame, rasanya jelas bandul. Nah, yang speed seperti tadi Mukadimah di depan, idola semua orang yang pengen cari raket ringan dari ujung frame sampai bawah kon. Nah, tuh edisi terbaru ini. Jadi udah kelihatan kalau yang box frame itu masuk di power, kalau yang ini framenya kayak Blade X ya, kayak Blade X tapi ini 72 gram. Jadi Winstrom 72 seri speed, bahannya TB Nano. Kamu tahu grometnya? Grometnya 76. Ya, super light. Memang benar-benar super light. Jadi dari dulu kalau orang-orang sering cari mana raket ringan ya 72 gram. Tapi swingnya kok berat. Nah, ya ini. Ini pilihan orang-orang yang cari raket ringan, swing ringan, ambil 72 speed. Tapi kalau mau cari yang ringan 72 untuk nembak masih ada kepala, ambil yang power. Tuh, G6 bisa ditarik di 30. Tertulis 72 gram ya, soft flexible. Nah, ini yang terbarunya ini shaftnya 6,8. Udah beda, konstrukturnya itu sudah beda dengan Winstrom 72 lama. Gila ya Li-Ning, industrialis, selalu ngeluarin yang baru. Jadi sudah yang lama dilupakan, yang baru lebih enak, nggak usah dikoleksi. Beli baru lagi, gila. Ya, tuh. 72 speed ini pegang-pegangannya membuat Teres jatuh cinta banget. Raket capek, swing ringan, bobotnya ringan. Wah, tuh. Biasa. Tulisannya ini embossnya, grafirnya kurang nggak dikasih tinta. Jadi ya itu kurang kelihatan. Tapi kalau dari cahaya udah kelihatan. Gagangnya G6, 72 gram. Ya, bisa ditarik di maksimal 30 digital. Nih, kita padanin sama Winstrom 72S ya. Winstrom 72 itu legendarisnya Li-Ning. Paling laris, 1,2 yang paling laris. Karena udah bobotnya 72 gram. Kepalanya head heavy, buat nembak enak. Ya. Tuh, sekarang dipisah sama dia. Jadi yang suka nembak-nembak dikasih yang di power. Tuh, sama, tapi dibuat yang baru lagi. Shaftnya 6,8. Tuh. Sudah berubah ya. Jadi Winstrom 72 dipecah jadi 2 kelas. Buat yang cari swingnya ringan, raketnya ringan, tuh dibuatkan tuh Winstrom 72 Speed. Gila banget. Dah, silahkan dipilih sesuai dengan style kalian masing-masing. Ini yang 72 power. Dari namanya udah power, swingnya ringan, enggak. Swingnya berisi banget. Ya, karena box frame. Itu, grometnya semua 76. Nah, Li-Ning menggebrak dengan produk barunya yang wow. Buat kalian yang pengen nebus, harganya 1,2an. Tuh, ini barangnya 22 sport baru datang.
Gila. 72 gram, swingnya berisi, masuk di kelas power. Power box frame. Gagang G6, di swing aja enak. Gak begitu berat, tapi kepalanya berisi banget. Ya, jadi udah tahu kan kelas mana yang harus kalian pilih, cocokin. Tapi yang jelas 72 speed. Belum ada raket senyaman pegangannya 72 speed. Ringan, cepat, swingnya ringan lagi. Nah, kalau power berisi. Udah gitu aja. Link pembeliannya di bawah. Ciao.